Thank you for listening to this short video. Zikomo kwambiri chifukwa chakumvetseratu kanema uyu wa mfupi. I want to read to you from the Bible. Inetu ndikufunatu ndiwerenge nanutu kuchokera m'Bible. This verse is found in Luke chapter 10, verse 25. Ndipo tu verse limene litu kuchokeratu ku Luka chapter chake cha 10 ndipo verse yake ya 25. And behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? Ndipo tu verse luna chonchi. Ndipo taonani wachilamulo wina anayimirira namuyesa iye nanena, Mphunzitsi, ndidzalowa moyo wosatha ndi kuchita chiyani? That's a very good question to ask. Ilitu ndi funso labwino kwambiri kulifunsa. Many people believe that we get to heaven by doing the best we can. Anthu ambiri tu amakhulupirira kuti ifetu timapita kumwamba kapena tidzapita kumwamba pakuyesetsatu kupanga zimene ife tingayesetse kupanga. To many people it sounds the right thing to do. Ndipo tu kwa anthu ambiri tu zimamveka kuti ndi zinthu zabwino kwambiri zimene ayenera kuzichita. But can I ask you, have you done the best you can? Koma ine ndikufuna ndikufunseni funso mu tsiku la lero. Kodi inu mwapanga ndi kuyesetsa zonse zimene inu mumayenera kuti muzipange ndi mtima wanu wonse? Would you be prepared to admit that really you haven't? Kodi inu mukhala munthu ofunitsitsa kuvomereza kuti zoonadi simunayapange zimenezo mwalephera? It was a lawyer who asked the question, what shall I do to inherit eternal life? Ndi munthutu wachilamulo amene anafunsa funso limeneli, ndichite chiyani ine kuti ndikalandire moyo wosatha? Here is how the Lord Jesus answered the question. Nde umutu ndi mmene Ambuye Yesu Khristu anayankhira funso limeneli. He asked him, what is written in the law? In other words, what does the Bible say? Ndipo ananena kuti, kodi mu chilamulo chanu chalembedwa chiyani? Mu njira ina, kodi Baibulo likunena chiyani? Here's what the Bible says in Luke chapter 10, verse 27. Izitu ndi zimene Bible likulankhulatu pa Luka chapter 10 ndi vesi 27. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy might, and thy neighbor as thyself. Uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako onse, ndi mphamvu yako yonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mnansi wako monga iwe mwini. Can you say that you have done that? Kodi inu mukhoza kunena kuchokera pansi pa mtima kuti zoonadi mwapanga zimenezi? Every day and all the time, perfectly? Tsiku ndi tsiku, komanso nthawi zonse mwapanga zimenezi mwangwiro? We all know that we haven't. Ife tonse tikudziwa kuchokera pansi pa mtima kuti sitinazipange zimenezi. None of us have done the best we can. Palibe wina aliyensetu wa ife amene ndi wayesetsatu kupangatu zabwino zimenezitu ndi mtima wakenso ndi kuzikwaniritsa popanda kulephera pena paliponse. The Bible says we have all come short of the glory of God. Baibulo limanena kuti ife tonsetu talephera komanso ndi kuchepa pa ulemerero wa Mulungu. And we know it. We know that we are sinners. Ndipo ife tikudziwa zimenezi, ndipo tikudziwa kuti ife ndife anthu ochimwa. The Lord Jesus then told the parable of the Good Samaritan. Ndetu Ambuye Yesu Khristu anaperekanso tu fanizo linatu la Msamariya wachifundo. A man traveling from Jerusalem to Jericho was attacked, robbed, and left for dead. Munthutu amene amachokatu ku Yerusalemu kupitatu ku Yeriko, iyeyo tu anagwidwatu ndi kugwa mdzanja la anthu achifwamba, ndipo pamene anaberedwa ndi kusiyidwatu atakomoka. Wounded and helpless, he was dying. Atavulazidwa kwambiri komanso ali osowatu thandizo lililonse ndipo amafa munthu ameneyo. What could he do to stay alive?
Kodi munthu ameneyu akanachita chiyani kuti akhalebe wamoyo? The answer is nothing. Ndiye yankho laketu ndiloti palibe kamene akanachita kena kalikonse. You see, his life depended on someone coming to help him. Mukudziwa inu, moyo waketu kuti akhalebe moyo unadalira kuti wina wake abwere adzamthandize iye. And that's exactly what happened. Ndipo izitu ndi ndendende mmene zinakhalira. Because I cannot do the best I can, I need someone else to save me. Chifukwa inetu sindingathe kupangatu mmene ndingapangire ndi khama langa lonse, choncho ine ndikufunsa wina aliyense kuti abwere adzandithandize ine. Someone who has done what I cannot do. Wina waketu amenetu akhonzatu kuchita kapena amene wachita chimene ine sindingakwanitse kuchita. The Samaritan did everything needed to bring life to that man. Ndiyetu msamariya wachifundo ameneyu anachita kena kalikonse kamene kamasowekera kuti akabwerezeretse moyo kwa munthu ameneyo amene amafayo. So the Lord Jesus has done everything needed to bring eternal life to us. Choncho Ambuye Yesu Khristu wapanga kanthu kena kalikonse kamene ndikofunikira kuti akabwezeretse moyo kwa ife. He died on the cross to save us. He suffered for our sins. Iyetu anafa pamtanda kuti akatipulumutsa ife, ndipo iyetu anatipulumutsa ife ku machimo athu. And he is the only one who can save us. Nde iyeyotu ndi mmodzi yekha basi amene akhoza kupulumutsa. The Bible says this in 1 John chapter 5 verses 11 and 12. Ndetu Bible tulimanena atu zimenezi ku Yohani woyamba tu chapter chake cha 5 verse yake 11 komanso ya 12. God gave us eternal life, and this life is in his Son. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life. Ndipo tu verse likunena kuti Mulungutu anatipatsa ifetu mwana waketu ndipo tu amene ali ndi moyo. Ndipo wina aliyense amene ali ndi mwana wa Mulungu ali nawo moyo, koma amene alibe mwana wa Mulungu alibe moyo. You can only have eternal life by trusting the Lord Jesus. Inutu mukhonzatu kukhala nawo tu moyo wosatha pakuyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu. Only he can save us. Iyetu ndiye khayo amene akhoza kutipulumutsa ife. If you do not trust him, you cannot be in heaven. Ngati inutu simumukhulupirira iye, simungapite kumwamba. If you trust him today, you will be saved. Ngati inu mumukhulupirira iye mu tsiku la lero, inu mupulumutsidwa. The Bible says that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Ndiye Bible tulikunena kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Thank you very much for watching. Zikomo kwambiri chifukwa cha kutenga nthawi yanu kuonera.